Palpalagipan ti Baguio City Police Office dagiti amin ang motorista nga agtumpalda kadagiti paglintigan iti trapiko. Iti datos ti opisina pakabuklan a 5,570 ang motorista ti naglabsing iti King of the Road Ordinance. Dumanon met iti nasurok 213,000 ti naglabsing iti Anti-Road Obstruction Ordinance bayat a 1,300 a driver ti naglabsing iti speed limit. Manipod Enero itatawan aging gayt agdama nakilistada iti nasok 6,000 ang naglabsing kadagitoy nga ordinansa. Dumanon iti 500 pesos ti multa para iti first offense. Isu a dumanon iti agrup 107 million pesos ti naurur ang multa iti syudad idi napalamas atawan. Kabiyatan na imbinglay ti BCPO nga dati singasing a panakarebisa ti agdama a speed limit ordinance. Iti ordinansa 20 kilometers per hour ti speed limit iti Central Business District ken kadagiti kangrunan na kalsada. Bayat a 30 kilometers per hour met kadagiti inner road.